Wel, dyn ni wedi droi gyda'n gilydd at y darlleniad, at y gair. Ni wedi edrych yn y bore yma. A i rhai o chi sydd ddim yn gwybod, i ni'n mynd trwy Marc ar hyn o bryd. I ni wedi bod ers rhai wythnosau nawr yn mynd trwy lyfr Marc gyda'n gilydd, Efengil Marc. I ni ddim wedi mynd yn bell iawn. I ni wedi cyrraedd Marc 1, adnod 29. A mae hynny'n iawn. Ond ni'n edrych ar heddi te Marc 1, 29 i 45 gyda'n gilydd. Felly Marc 1, 29 ymlaen i ddiwedd y bennod, felly 45. A cyn i ni ddarllen, o'n i jyst eisiau, os oes Beiblau gyda chi'n enwedig, mae'n helpu chi allu gweld, fel ni wedi gweld yn y gyfres gobeithio, yr arglwydd Iesu'n dangos agweddau gwahanol o pwy yw ei gymeriad, ei berson i ni, trwy Marc. A felly ni'n gweld yn gyntaf sancteiddrwydd Iesu Grist. Mae Ioan yn dweud, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng i ddatod carau ei sandalau. A ni'n gweld cryfder Iesu, mae yna un cryfach, mwy na fi yn dod. Ac yna y medydd Iesu, ni'n gweld diwdod Iesu, ac ni'n gweld y drindod fyna'n fendigedig, Duw y Tad, yr ysbryd glân a Iesu y mab yn cael ei datguddio i ni. Hwn yw fy mab, dwi'n ymhyfrydu yno ti. Ac yna, bod ni'n gweld Iesu fel y dyn gafodd ei demtio yn yr anialwch, ac eto heb syrthio y Duw ddyn wedi bod yn berffaith ac heb syrthio i ddwylo Satan. Yna nathon ni weld ar ôl hynny, Iesu yn athro ac yn arglwydd, yn rabai, yn arweinydd, os liciwch chi, fod pobl nawr yn cael ei galw i fod yn ddisgyblion i Iesu Grist, i ddilyn Iesu Grist. Ac yna, ni wedi gweld wrthos diwetha ei rimau dros ysbrydion aflan, fod e mor ymys, fod e'n arglwydd dros yr ysbrydion elfennig sydd yn y byd. A felly dyna lle ni wedi cyrraedd mewn gwirionedd nawr, adnod 29 ymlaen. Felly nhw'n ei ddarllen. Ac yna wedi dod allan o'r synagog, eithant i di Seimon ac Andreas gydag Iago a Ioan. Ac yr oedd mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymyn, dywed asant wrtho amdani yn ddioed, aeth yntau ati a gafael yn ei llaw a'i chodi, gadawodd y dwymyn hi, a dechreuodd hithau weini arnynt. Gyda'r nos a'r haul wedi machlud, yr oeddent yn dwyn ato yr holl gleifion a'r rhai oedd wedi ei meddiannu dan gythreiliaid. Ac yr oedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws. Iachawdd ef lawer oedd yn glaf dan amrywiol afiechydon a bwriodd allan lawer o gythreiliaid. Ac ni adawai i'r cythreiliaid dweud gair oherwydd ei bod yn ei adnabod. Bore tranoeth yn gynnar iawn, cododd ef ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig, ac yno yr oedd yn gweddio. Aeth Seimon a'i gymdeithion a i chwilio amdano. Ac wedi dod o hyd iddo dywed asant wrtho, y mae pawb yn dy geisio di. Dywedodd yntau wrthynt. A yn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithim allan. Ac fe aeth drwy holl Galilea gan pregethu yn ei synagogau hwy a bwrw allan gythreiliaid. Daeth dyn gwahan glwyfus ato ac erfyn arno ar ei luniau a dweud, os mynnu gellu fy nglanhau. A chan dostyrio, estynodd ef ei law a chyffwrdd ag ef a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu, glanhau'r di. Ymadawodd y gwahanglwyf ag ef ar unwaith a glanhawyd ef. Ac wedi ei rybuddion llym gyrrodd Iesu ef ymaith ar ei union a dweud wrtho, gwylia na ddywedi ddim wrth neb, ond dos a dangos di hun i'r offeiriad ac offryma dros dy lanhad hyn o'r chmynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond aeth yntau allan a dechrau rhoi'r hanes i gyd ar goedd a'i deini ar led fel na alla Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Yr oedd yn aros y tu allan mewn lluoedd unig ac eto yr oedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Amen. Iawn, felly fi wedi rhoi rhywfaint o gefndir i ni'n barod o le ni wedi bod wrthi yn
Efengyl Marc. Mae Marc, os chi'n cofio, yn bennaf yn ysgrifennu at ac ar gyfer y Rhufeiniaid, y bobl Rhufeinig oedd wedi dod yn Gristnogion ac yn gobeithio bydden nhw'n dod yn Gristnogion, ac eisiau dangos iddyn nhw pwy yw Iesu a beth mae e wedi dod i wneud. A felly dwi ddim yn mynd ar ôl rhagor o'r cefndir na hynny bore yma, i ddweud y gwir, mae e dal wrthi ar ei weinidogaeth ddeiarol, os liciwch chi, mynd trwy, mae wedi bod yn Capernaum, mae e dal yn Capernaum, a mae e nawr yn teithio gwmpas, yn dangos i bobl pwy yw e. A rhai pethau fi eisiau dwy'n eich sylw chi atyn nhw bore yma te. Yn gyntaf, oeddech chi'n gwybod fod Seimon Pedr wedi priodi? Oeddech chi'n gwybod fod e'n briod? Na chi rhywbeth diddorol iawn fi'n credu. Ychydig cyn hyn, chi'n cofio, mae Seimon Pedr wedi cael ei alw yn ddisgybl, oedd e'n bysgotwr. A wrth iddo fe bysgota, mae Iesu'n dod ac yn dweud, ewch, canlynwch fi a'ch bych, gwnaeth chi yn bysgotwyr dynion. Ac ar ei union mae e'n mynd yn syth ac yn dilyn Iesu. A fi'n credu yn ein meddyliau ni, yn aml, i ni'n meddwl am y disgyblion fel rhyw fechgyn ifanc, carefree, sydd â dim byd i'w golli, a felly wrth gwrs bod nhw'n mynd i fynd a dilyn Iesu. Maen nhw jyst yn, y cwbl maen nhw'n gadael ar ei hôl yw'r rhwydau yna, a'r cychod. Ond nid dyna'r achos o gwbl. Chi'n gweld mae Seimon Pedr wedi gorfod cyfrif y gost, wedi gorfod ystyried beth mae e'n rhoi lan, neu beth fydd yn gorfod newid oherwydd fod Iesu wedi ei alw fe i'w ddilyn e hefyd. A mae hwn yn bwysig iawn bod ni'n gweld beth ni'n dysgu fan hyn yw, does dim lot o sôn am wraig Seimon Pedr o gwbl. Mae rhai yn dadlu, falle mae'n adnod yn 1 Corinthiaid 9, adnod 5 sydd yn dweud, ond does gennym hawl i fynd â gwraig sy'n Gristion o gwmpas gyda ni, fel y gwna'r apostolion eraill a brodyr yr arglwydd a Cephas, sef Seimon Pedr, yn Saesneg, a believing wife. Falle bod hwnna'n dangos i ni, ond yn bwysicach beth sy'n dangos i ni yw'r ffaith fod gyda Seimon Pedr fam yng nghyfraith. Os oes gyda fe fam yng nghyfraith, mae gyda fe wraig. Ac felly, mae gyda fe wraig, a mae gyda fe gyfrifoldebau, a mae gyda fe fam yng nghyfraith sydd yn dost yn ni'n gweld yn y darn yma. Chi ddiddorol, ynddo fe? Bod e ddim yn carefree heb unrhyw oblygiadau eraill yn ei fywyd neu unrhyw gyfrifoldebau, ond mae yna bobl sy'n dibynnu arno fe. Mwy na thebyg am yr arian sy'n dod mewn o'r pysgod ac am y bwyd mae'n rhoi ar y bwrdd. Ond eto, pan mae'r arglwydd yn galw, mae Pedr yn ei fyddhau. Mae Pedr yn mynd oherwydd fod yr arglwydd wedi galw. A mae'n bwysig iawn bod ni'n gweld pwysigrwydd dilyn yr arglwydd Iesu pan mae e'n galw. Nawr wrth gwrs, mae rhaid i ni ystyried beth yw'r gost yn ôl beth mae'r arglwydd yn ein galw ni i wneud. Dyw'r arglwydd ddim wedi galw pob un i fod yn ddisgybl fel mae Seimon Pedr yn ddisgybl. Meddyliwch am Luc yn y Beibl, oedd Luc yn feddyg, ond hefyd yn ddilynwr i Iesu. A felly oedd e'n gallu parhau i fod yn feddyg ac yn ddilynwr Crist. Ond mae rai yn mynd i orfod rhoi pethau lan. Oedd Matthew, y casglwr trethi, wedi gorfod rhoi lan i swydd mwyn dilyn Iesu Crist. A felly mae rhaid i ni ystyried, wel beth mae e'n olygu i fi pan mae'r arglwydd yn dod ac yn gofyn y cwestiwn, wyt ti'n mynd i fanylu ni? Ydy'r arglwydd yn mynd i ddod yn gyntaf ac yn bopeth i ni? Os yw hynny'n golygu bod chi'n gallu parhau i wneud eich swyddi, gret, carry on. Ond os yw eich swyddi chi'n dod yn y ffordd neu'n eich rhwystro chi rhag dod at Iesu Grist, mae rhaid roi lan y swydd yna ac dilyn yr arglwydd Iesu. Beth mae'n golygu yw fod yr arglwydd Iesu yn dod yn gyntaf. Beth mae'n olygu yw fod e'n awr yn arglwydd yn ben ar ein bywydau ni. A beth ni'n gweld yw fod cost. Dyw e ddim mor rwydd a dweud, wel, gallai Seimon Pedr, falle di roi esgusodion, wel, hang on Iesu, allai ddim jyst roi lan y rwydi yma, allai ddim jyst roi lan yn deijob i, achos beth sy'n mynd i ddigwydd i'n fam yng nghyfraith, mae hi'n dost. Swn i'n mynd i edrych ar ôl i, pwy sy'n i dalu'r bills? Ond beth ni'n gweld yw fod yr arglwydd hyd yn oed yn darparu am yr ochr yna o bethau fan hyn. Mae'n mynd nôl i Capernaum ac yna mae'n cwrdd ar fam yng nghyfraith. A beth sy'n digwydd? Mae'n ei achau hi. Mae'n ysgafnhau y fwrdwn yna sydd arni hi. Nawr mae'n bwysig dweud, dyw hynny ddim bob tro yn digwydd, wrth gwrs bod e ddim.
Ond le mae'r arglwydd yn dymuno, mi fydd yn ysgafnhau beichiau ac yn sicr mi fydd e'n bendithio beth bynnag mae hynny'n golygu. Ac i ni wrth i ni gymhwyso hynny'n cyd-destun ni, mae bob un o'n ni'n cael ein galw i fod yn bobl gwahanol, y roliau gwahanol yn ein bywydau ni. Ond y cwestiwn yn fwy yw, ydych chi'n ddilynwr Crist ac yn bysgotwr dynion, lle i chi? Ydych chi'n dilyn yr arglwydd ac yn pysgota lle i chi? Enghraifft, os ych chi'n fam, ych chi'n pysgota eich plant. N'ch job chi, gret. Eich job chi yw pregethu Crist, dangos Crist i'ch plant chi. Edrych ar eu hôl nhw, i bendithio nhw, gofalu. Job pwysig iawn. Os ych chi'n gweithio, chi'n pysgota yn y gweithle. Os chi ddim yn gweithio, chi'n pysgota gatre, falle chi'n pysgota yn eich cyd-destun chi. Ond y peth sy'n bwysig yw eich identity chi, yw eich bod chi yng Nghrist a'ch bod chi'n pregethu Crist. Y ddau beth yna'n cydweithio gyda'i gilydd. A allai sicrhau bydd yr arglwydd yn eich bendithio chi lle ydych chi. A felly mae Seimon Pedr yn ystyried y gost, yn cyfrif y gost, ond yn gweld fod e'n gymaint mwy gwerthfawr i ddilyn Crist nag i bysgota am bysgod. Mae pysgota am ddynion yn waith cymaint mwy gwerthfawr, pwysicach ar ein cyfer ni. Dyna'r peth cyntaf te. Yn ail, oeddech chi'n gwybod fod pawb yn dod at Iesu Grist? Dyna mae'n dweud wrthyn ni. Fi'n siŵr bod pan mae'r disgyblion yn dweud hynny yn y cyd-destun yma, beth mae'n darlleniad, mae'n dweud fod pawb yn dod. Yr holl gleifion yn dod, a mae'n dweud yn adnod 7 fi'n credu yw y mae pawb yn dygeisio di. Y mae pawb yn dygeisio di. Hynny yw, unwaith maen nhw'n gweld rhywbeth o rym Iesu Grist, mae pobl yn dod. Mae pobl yn heidio at Iesu. Pam? Oherwydd fod Iesu wedi dangos ei allu i ni. Mae wedi dangos pwy yw e. Rhywbeth o pwy yw e, dylwn ni ddweud. Mae wedi dangos rhywbeth sydd yn arall ddynol, y tu hwnt i ddynion i ni. Dyw e ddim yn ddyn cyffredin. Mae e'n ddew ddyn. Mae e'n arglwydd. A nawr fod pobl yn cael golwg ar hynny, mae pobl eisiau cwrdd â Iesu. Ond yn ddiddorol, mae pobl yn cwrdd â Iesu ac eisiau rhywbeth mewn gwirionedd sydd yn wahanol i beth mae Iesu wir eisiau ar ei cyfer nhw. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, maen nhw'n chwilio am y gwirthiau. Ond mae Iesu wedi pregethu, ni wedi clywed e trwy Marc yn barod, am edifeirwch ac am gredu yn yr arglwydd. Dyna yw bwrdwn, baich, dyna yw gôl, pwrpas Iesu Grist, pregethu'r efengyl. Gwneud yr efengyl yn glir i ni. Ond eto, beth sy'n denu pobl? Gwirthiau. Dychmygwch bod chi yn nabod meddyg, heart surgeon. Mae'n troi mas, mae boi yma yr heart surgeon gorau sydd i gael yn y byd. A mae digwydd bod yn byw ar eich stryd chi. Chi'n nabod e, neu chi'n dod i nabod e, a peth nesaf chi'n dod i ddeall gan eich meddyg chi'ch hunan, fod yna rhywbeth yn bod ar eich calon chi. Mae yna broblem gyda'ch calon chi. A felly chi'n mynd dros nesaf, a chi'n dweud, helo, Mr Meddyg, siwr i chi, fi'n clywed bod chi'n dda iawn gyda'ch dwylo, chi fodlon adeiladu dod drefnu ni fi, plis. Byddwn ni wrth y modd, os byddech chi'n adeiladu cader i fi, mae problem gyda'r galon gyda fi, wedi clywed bod chi'n dda gyda'ch dwylo. A byddech cael cader neis i ymlacio yn y fe, gan bod problem yn y galon gyda fi'n gret, mwyn gallu ymlacio mwy. Dychmygwch, na chi ffolineb bydde hynny, ynddo fe? Ac eto, dyna'r math o ffolineb sydd gyda ni fan hyn. Maen nhw'n dod at Iesu Grist yn gofyn am short-term fix sydd ddim yn trwsio'r broblem. Y gwir broblem. Maen nhw'n gofyn am rhywbeth gan yr unig un sydd actually'n gallu trwsio'r broblem yn ei lawnder. Tybed ydyn ni fel yna, yn dod at yr arglwydd Iesu, os i ni'n dod at yr arglwydd Iesu am unrhyw beth, hynny yw yn bennaf nawr, ond am achubiaeth, i ni'n ffôl. I ni'n gallu troi at yr arglwydd Iesu, eisiau bendithion, eisiau prosperity. Ond os i ni'n troi am y rhesymau yna, i ni ddim wedi deall pwy yw Iesu a beth mae'n cynnig i ni. A dyna'r reality fan hyn, oedd pawb yn dod, ond o'n nhw'n dod i ofyn am bethau,
Oedd Iesu yn gallu cynnig ac yn gallu darparu, ond nid y peth oedd wedi dod mwyn darparu. Oedd wedi dod mwyn newid calonnau. Nawr, gallech chi droi rownd at a gweud, wel, hang on Aaron, ti'n dweud hynny, ond oedd Iesu'n gwbl hapus i iachau pobl. Mae e yn iachau pobl fan hyn. Wel, ydy, ond mae Iesu hefyd yn raslon ac yn amynefgar, yn un tosturiol. Mae e'n un sydd yn fodlon ateb ein anghenion ni. Mae e'n un sydd yn fodlon delio gyda hyd yn oed yr short-term fix. Ond mae eisiau ni wybod, mae dyna beth yw dyw e ddim actually yn trwsio broblem. Pam bod fi'n dweud hynny te? Wel, edrychwch ar adnod 36 i 39. Mae'n dweud, aeth Seimon a'i gymdeithion i chwilio amdano, ac wedi dod o hyd iddo, dywed asant wrtho, y mae pawb yn dy geisio di. Dywedodd yn te wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd. Oherwydd i hynny y deithim allan. Ac fe aeth trwy holl Galilea gan pregethu yn ei synagogau hwy a bwrw allan gyffreiliaid. Chi'n gweld beth mae Iesu'n dangos i ni yw ei flaenoriaeth e. Pam mae e wedi dod? Nid yn bennaf mwyn gwneud gwirthiau a iachau yn gorfforol, achos mae gyda fe rhywbeth gwell i'w gynnig. Mae gyda fe iachad ysbrydol ar ein cyfer ni. Mae gyda fe rhywbeth i ni angen, sef maddeuant pechodau, bywyd newydd yng Nghrist, rhyddhad o afael Satan. Adnod 37, mae pawb yn dy geisio di. Beth o'n nhw moyn? Beth o'n nhw'n ceisio Iesu am y gwirthiau? Iachad. Bwrw ysbrydion aflan mas. Ateb Iesu, oce, ewn ni trefi eraill. Ewn ni mas i'r trefi eraill. A chi ddiddorol? Pam? Yw e ddim yn poeni am y bobl yna? Wrth gwrs bod e'n poeni amdano nhw. Ond mae wedi pregethu iddyn nhw'n barod. Mae wedi rhoi yr ateb o'i blaenau nhw'n barod. Mae wedi cynnig y moddion sydd ei angen ar ei eneidiau nhw yn barod. A nawr mae'n amser i fynd i drefi eraill, oherwydd mae pobl eraill angen clywed. Mae pobl eraill angen iachad ysbrydol. A mae hwnna'n dangos i ni, os mae dyna yw blaenoriaeth yr arglwydd Iesu, dyna ddylai fod ein blaenoriaeth ni. I bob un arall ac ar gyfer ni'n hunain hefyd. Iachad ysbrydol, bywyd newydd a thrwy Iesu Grist. Maddeuant pechodau. Chi'n gweld, oedd beth oedd e'n cynnig yn gorfforol, ddim o gwbl yn adlewyrchu beth oedd Iesu wedi dod i gynnig mewn gwirionedd. Oedd e ddim hyd yn oed yn short-term fix, achos oedd e ddim yn trwsio unrhyw beth. Chi'n gweld, pan oedd Iesu yn gwneud gwirthiau, os oedd e'n iachau twymyn mam yng nghyfraith Seimon Pedr, oedd hi dal yn ei phechodau. Oedd hi dal ddim yn iawn gyda Duw. Oedd dal yr un prif broblem yn reality yn ei bywyd hi, sef fod hi ddim yn adnabod eich chriawdwr. Fod hi ddim yn perthyn i'r arglwydd Iesu. A felly, os bydde Iesu wedi gadael hi yn fanna, heb rhoi gwybod yr efengil iddi hi, pwy obaith oedd iddi hi mewn gwirionedd? Dim wrth gwrs. A dyna pam mae'r arglwydd Iesu jyst yn atgoffa ni fan hyn o pam mae e wedi dod a beth yw ein cynhadaeth ni. Nid prosperity gospel i ni'n credu ynddo, lle ni'n dweud, os dewch chi i adnabod yr arglwydd Iesu, fyddwch chi byth yn cael los, fyddwch chi byth yn dost, fyddwch chi byth yn ddiffygiol mewn arian neu be bynnag arall. Nonsens yw hwnna. Pam oherwydd nid dyna'n problem ni. Ein problem ni yw bod ni ddim yn ddiogel yn wylo'r arglwydd. Mae wedi dod i drwsio hynny. A sy'n ots beth arall sydd ddim gyda ni, dim ond bod gyda ni'r arglwydd Iesu, i ni'n gyfoethog, i ni'n llawen, i ni'n gyflawn. A dyna sydd yn fendigedig yn dyfe, allwch chi fod gyda popeth bydol, ond bod yn dlawd ger bron yr arglwydd, neu gallwch chi fod yn gwbl gyfoethog ger bron yr arglwydd, ac o bosib cael dim byd bydol. Dim iechyd, dim gofal, dim arian, sim ots. Oherwydd mae gen i bopeth, oherwydd fod gen i Iesu Grist. Nawr, y cwestiwn sydd gen i chi fan hyn yw, ych chi'n gyfoethog ger bron yr arglwydd, neu chi'n gyfoethog ger bron y byd? Falle bod chi y ddau, na fe, mae'r arglwydd yn bendithio fel na weithiau.
Ond beth yw'r gwir fendith? Y fendith o gael gwybod mae'r arglwydd wedi maddau fy mhechod i. Mae'r arglwydd wedi rhoi bywyd newydd i fi. Mae'r arglwydd wedi delio gyda fi a dwi'n awr yn ddiogel gyda y tad. Mae wedi rhoi y cyfan i fi. Chybod un peth fi'n cysau yw pan mae rhywun yn dod i wneud job yn y tŷ. Chi'n talu rhywun i wneud job yn y tŷ, job adeiladu. Ac ar ôl iddyn nhw orffen, mae rhaid chi fynd rownd y peth i gyd eto, achos bod nhw ddim wedi wneud job digon da. A chi'n meddwl, pan bod fi wedi talu'r holl arian yna'n gofyn i rywun i beinto'r tŷ i gyd i fi, a mae'n llawn patches a mae'n rybys. Nid dyna beth mae Iesu'n wneud. Dyw e ddim yn rhoi hanner job. Mae e'n delio gyda'r galon yn gyfan gwbl. Dewch at yr arglwydd Iesu os nag ych chi wedi gwneud eto. Trowch ato fe, derbyniwch yr arglwydd. Mae'n gallu newid ein calonau ni. Mae'n cynnig ein gwneud ni yn iawn gyda fe. A un peth fi eisiau just nodi cyn symud ymlaen hefyd. Mae'n dweud awn ymlaen i'r trefi nesaf i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny deithim allan. Ac fe aeth trwy holl Galilea gan pregethu yn ei synagogau hwy a bwrw allan gyffreiliaid. Sori, adnod 38 a 39 yw hwnna. Sylwch, hyd yn oed wrth i Iesu bregethu'r Efengil, mae e'n dal yn tysturio i'r fath raddau fel bod y gwirthiau a'r bwrw allan cyffreiliaid jyst yn digwydd. Mae fel petai e mor dosturiol a mor aslon, mae'n methu stopo ei hunan. Mae wedi dod mwyn pregethu, ond eto, mae e mor aslon, mae e jyst yn digwydd, mae e jyst yn ymateb i bobl. A dyna sydd gyda ni reit ar y diwedd, lle ni'n clywed am y dyn gwahan glwyfus yma. Mae'r dyn gwahan glwyfus yn troi ato fe ac yn dweud, os mynnu di, fedri di fe iachau i. A mae'n ddiddorol nag yw e. Mae'n credu yn ngrym Iesu Grist i'w iachau e. Ond does arno Iesu ddim byd i'r dyn yma. Does dim rhaid fod Iesu'n gwneud e. Mae lan i Iesu'n llwyr. The ball is in his court, ynddo fe? Dyw Iesu ddim wedi dweud bod e wedi dod er mwyn wneud e. Dyw e ddim wedi gaddo bod e wedi wneud e. Be sy'n achosi'r Iesu ymateb yna? Tosturi, cariad. Dymuno bod y dyn yma'n profi rhywbeth o rym a cariad yr arglwydd Iesu. A dyna pwy yw yr arglwydd Iesu, ynddo fe? Un llawn tosturi, un llawn gras, un sydd yn dymuno ein caru ni, rhoi ei hunan ein mwy ni. A mae'n dangos rhywbeth i ni o natur yr arglwydd Iesu. Mai nid yna'r prif bwrpas, mae'n dal i wneud e. Trwy ei holl weinidogaeth, mae'n defnyddio ei rym daioni ei bobl. Mae'n gwneud os liciwch chi short-term fix, nid bod e'n trwsio fe, ond bod e'n bendithio yn y byr dymor yn ogystal â'r hir dymor, yn ogystal ac trwsio yn y llawnder. A dyna sydd yn rhyfeddol am ein arglwydd ni. Mae e'n iachau, mae'n atgyfodi rhai pobl. Nid fod yr atgyfodiad yna mor bwysig ar ail atgyfodiad fydd e'n profi, ond mae'n anhygoel nag yw e, mae'n atgyfodi Lazarus. A chi'n meddwl, ddim rhaid bod e'n neud hynny. A nid dyna yr atgyfodiad pwysicaf fydd Lazarus hyd yn oed yn profi. Yr atgyfodiad i fywyd, i gael corff newydd, yr atgyfodiad yn y nefoedd fydd yr atgyfodiad mwyaf significant yn ei fywyd e. Ac eto, mae'r arglwydd yn raslon. Mae e'n caru. Mae e'n tywallt ei fendithion a'i ras tuag at ei bobl. A dyna yw ein Duw ni. Dyna mor gariadlon yw e. Dyna mor hyfryd yw ein arglwydd a'n Duw ni. Dyna pa mor rymus yw e i achub. Ac yn ola, mae'r arglwydd Iesu hefyd yn gosod patrwm i ni. Peth bach yw e, ond fi'n credu bod e'n bwysig. Adnod 35, mae'n dweud wrthyn ni, bore tranoeth yn gynnar iawn, cododd ef ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig ac yno yr oedd yn gweddio. A nes ymlaen, fel ni wedi darllen y barod, mae'n dweud, awn ymlaen i'r trefi nesaf i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithim allan. Dau beth mae'r arglwydd Iesu'n blaenoriaethu.
Dibyniaeth ar y tad mewn gweddi a pregethu yr efengil. A nag yw'n ddiddorol wedyn yn actau, pan mae'r apostolion yn teimlo bod nhw'n stretched yn rhydennau, be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n dweud wrth y diaconiaid, wrth yr eglwys, ni angen diaconiaid, ni angen pobl i weithio fel rhan o'r eglwys. Pam? Oherwydd eu bod nhw'n esgeiluso dau beth. Beth? Gweddi a'r gair. Y gweddi a'r gair. Dau beth, o le maen nhw wedi cael hwnna? Oddi wrth yr arglwydd Iesu. Patrwm mae'r arglwydd Iesu wedi osod i ni o'r hyn sydd yn bwysig. Beth yw'r allwedd i allu byw yn debyg i'r arglwydd Iesu? Wel, dau beth hanfodol i ni fan hyn. O ran patrwm ein gweinidogaeth ni. A fi'n golygu gweinidogaeth, nid proffesiynol fel un sy'n arwain eglwys, ond pob un sy'n dystion i'r arglwydd. Gweddi, dibynnu ar y tad mewn gweddi. Pwyso arno fe mewn gweddi. Ac yn ail, pregethu. Cyhoeddi efengil Crist. Dau beth. Nawr, cwestiwn, a fi'n gofyn hyn mewn cariad, le mae'r ddau beth yna yn eich rhestr chi o flaenoriaethau yn eich bywydau? Gair a gweddi. Lle maen nhw? Os ych chi'n onest. Pa mor bwysig yw nhw i chi? Ydych chi'n teimlo bod chi'n dibynnu ar yr arglwydd? Ydych chi'n teimlo eich bod chi'n dystion i waith a grym yr arglwydd, a gallu'r arglwydd i achub? Dyna pam i ni yma. Dyna ein braint ni yw cael bod yn blant sy'n pwyso ar yr arglwydd mewn ffydd ac yn blant sydd yn cyhoeddi yr arglwydd mewn ffydd. Felly fi eisiau annog chi, os chi yn teimlo fod y blaenoriaethau yna falle mas o le, i weddio, ceisio'r arglwydd a gofyn, arglwydd, nid i aildrefnu y blaenoriaethau yna. Rho nerth i fi, helpa fi i aildrefnu y blaenoriaethau yna yn fy mywyd i os gweli di'n dda. Ac i orffen yn fyr iawn iawn, un peth pwysig fi'n credu wrth orffen. Wrth i Iesu ddangos ei rym i ni, mae'n dangos ei rym i ni trwy Marc, os chi'n sylwi Marc 1 i gyd, ym mhob agwedd o fywyd. Mae'n teyrnasu dros y greadigaeth, mae'n teyrnasu dros ysbrydion aflan, mae'n teyrnasu dros y corff, mae'n teyrnasu dros yr enaid. Chi'n sylwi? Mae'n frenin pob peth, mae'n arglwydd pob peth. A na chi gysur yw hwnna os ych chi'n eiddo Iesu Grist. Beth bynnag chi'n ei wynebu, mae Iesu yn arglwydd pob peth a mae'n gaddo y bydd e'n cadw ein uneidiau ni. Fi eisiau rhannu un stori gyda chi orffen. Nes i rannu hyn yn angladd y fenyw yma. Mae'n stori sydd wedi effeithio mywyd i eitha lot o ran dod i ddeall sut mae'r arglwydd yn gweithio. Oedd menyw oedd yn aelod fan hyn, Elizabeth Rogers, gafodd dementia. Ac oedd hi mewn cartre yn Abertawe. Ac wrth iddi hi fynd yn wael, dyma'n stopio siarad, oedd hi'n ddim yn siarad erbyn y diwedd, a mi ddath hi chydig bach fel plentyn. Felly bob tro ni'n mynd i gweld hi, oedd hi'n ofn fi, dyn mawr gyda barf, ddim yn helpful, ond oedd hi'n ofn fi, oedd hi'n crynu byddai'n mynd i gornel ystafell bant ohono i, ddim eisiau unrhyw beth i wneud â fi. A'r unig ffordd o'n i'n gallu cael hi i ymlacio, ac i fod yn okay gyda fi'n bod yna, weithiau byddai ni ddim yn aros, ond yr unig ffordd byddai fi'n gweithio, oedd os o'n i'n dweud wrthi hi, I love Jesus, can we pray together? Na'r unig ffordd o'n i'n gallu cael hi i ddod a setlo gyda fi. A felly, byddai hi wedyn yn fodlon yn slow fach dod a ystyr yn bwysi. A wedyn dyma fi'n gweddio. A byddai'n gweddio gyda hi. A'r peth nesaf, dyma hi'n dechrau gweddio. Oedd hi ddim yn siarad. Ac oedd hi'n gweddio, just fel fyddai wedi gweddio fan hyn yn y cwrdd gweddi. Union un peth. Fel petai dim byd yn bod. A nath e ddysgu rhywbeth i fi am y gwahaniaeth rhwng y corff a'r enaid. Oedd e'n anogaeth i fi ac yn sicrwydd i fi fod yr arglwydd ar waith hyd yn oed pan oedd hi'n yn gaeth i'w chorff. Oedd yr arglwydd yn ei chadw hi. A mae'r un peth yn wir i ni te heddi yn gorfforol. Os yw'r arglwydd yno chi, os yw'r arglwydd yn preswylio yn eich calon chi, mi fydd yn eich cadw chi nes y diwedd. Hyd yn oed os yw'r corff yn eich caethiwo chi erbyn y diwedd. Beth bynnag sydd yn digwydd i ni, mi fydd yr arglwydd yn eich cadw chi. Na chi,
sicrwydd. Na chi gysur ar gyfer pobl Iesu Grist. Gwybod beth bynnag ddaw, chi'n ddiogel yn ei ddwylo fe. Cofiwch hynny, mae'n anogaeth mawr i fi, beth bynnag, i allu dweud hynny. Bod yr arglwydd yn mynd i fod yn fugail fy enaid i am dragwyddoldeb. A rhyw ddydd fyddai hyd yn oed yn cael corff newydd hefyd. Felly, jyst i atgoffa chi o'r cyfan. Yn gyntaf, fel Simon Pedr a'i wraig, mae eisiau ni ystyried y gost o ddilyn Iesu. Ond cofiwch, mae'r pros yn fwy na'r cons. Mae dilyn Iesu yn gymaint mwy gwerthfawr na byw heb yr arglwydd Iesu. Yn ail, dewch at Iesu, yn bennaf ac yn gyntaf am y rheswm cywir, mwyn cael achubiaeth. Nid am unrhyw beth arall, corfforol neu am y bendithion hyd yn oed mae'r arglwydd Iesu yn ei gynnig i ni. Dewch a profwch achubiaeth yn yr arglwydd Iesu. Yn trydydd, gweddiwch y bydd pobl eraill. O bosib, wrth i Iesu ei bendithio nhw neu ei achau nhw neu ddim, bydden nhw hefyd yn dod a profi moddion gras fel ni'n galw fe. Gwir fyddeiant, gwir fywyd trwy Iesu. Yna, dilynwch batrwm Iesu, gair a gweddi. Gair a gweddi. Ac yn ola, ac yn gyffredinol, rhyfeddwch ar yr arglwydd Iesu. Dyma dywysog y greadigaeth gyfan, ac i ni'n cael ei alw fe'n frawd, yn briod, yn arglwydd, yn frenin. I ni'n cael cymdeithas gyda fe, i ni'n cael ei fwynhau e, mae'n eiddo i ni a ni'n ein eiddo iddo fe. Chi fendigedig yw gwybod hynny, a gwybod fod ein eineidio ni yn gyfan gwbl ddiogel yn ei ddwylo fe. Clod iddo fe felly, i ni'n rhyddion yn wir drwy Iesu Grist. Amen.